Muan, Divisional Superintendent, EBC, Sialkal Division hi ding ahi. Biakinn kongah hiai munah biakinn honna nei dinga pitu dinginah Pastor V. Thang Khan Muan ahi dinga, biakinn honna hon neihsak dinginah officiating minister hi ding ahi. Hiai mun taka program i zawh cianginah Director of Ministries le i GS makaihna kongkhak khat tuakah kong a hon hon ding uh a, hucinah amau nungzui inah mipi i lut dinga, ushers te in a tutna hon na lepsak ding uh a, huai ah i tut ciat dinga, a biktakinah upate, pastor om khate, huanah CO hitaleh, minister tengteng hi hehpih taka stage tung lamah ushers te in a tut ding hon cihna mun a tu dinginah i kingen ahi. Biakinn sungah program, mipi i lut kim cianginah thu kidawng simna le biakinn latna Divisional Superintendent EBC Sialkal Division in hon neihsak ding ahi. Hiai teng program i kizat ding dan kuanlawkna i nei dinga, a hong kuante leng hong paito zel ding uh a, Pathian hehpihna ziakinah kum 2018 a hiai biakinn foundation a na kipan tuni March 17, 2026 inah Topa kiangah honna, a latna, kipahthugenna, a lopna nei thei dingin i om a, i tungah hoih Topa hiai bang thil thupi tak hon hihsak a, a saptuam it le deihthawh taka hon pi a, tuni a hiai bang ei khuasung a ding, i tangdung a dinga hon hihsak hi thupi i sa a, a masa penpen inah thupina, phatna le pahtawina tengteng i biakpa Pathian i khusak ahi. Topa kiang thupina tang ta hen. Amen. Lai Siangtho mun khat ka hon sim dinga, tua khit cianginah i heutupa inah hun hoih a sak bangbanginah hon zang dingin amah hun ka hon pia ding. Kongpite aw, na lutang uh sangsak un. No tangtawn kongkhakte aw, kikhaisang un. Huci-a thupina kumpipa hong lut theihna dingin. Thupina kumpipa kua ahia? Topa hat tak le thilhihtheih tak, Topa kidona a thilhihtheih tak ahi. Topan a thu i simkhia, a thakin a hiai hong paikhawm a mi siangthote a dingin i tan ciat ah hon vualzawlsak ta hen. Amen. Tuna i heutupa in a poimawh sak bangbangin a hun hon zang dingin amah hun i pia ahi. Zingkal hiai tangdung hi ta leh, a bikin EBC a min kilo, i khang a omte a ding bangin a ciamteh thak ni ahi a. Hi leh leng, a saptuam zawng hi lo in a, Pathian mi siangtho saptuam tuamtuam a te leng i paikhawm vek a, Pathian hiai ni hon musu ahih manin a thupina le pahtawina tengteng amah i khusak thak ahi. Hiai in Pathian a delan dik sak in a, lungsim a om, tawm tang lam lam masa kawm. Kum 2800 vel paita in a, Solomon in Pathian a dingin a temple a na bawl a, a latna uh ah a thugente hoih a, a thusamte hoih a, a thukigente lungsim a khoih a. Hi leh leng huai temple hi melmate khut in a suksiatin a om thotho ahi. Lat uluk ziak a bit le ngai kei a, huan a lat ni a thukisamte hoih ziak a bit le ngai kei a. Hon kepsaktupa Pathian khut ah thil tengteng om ahih manin, ama minin hongin, ama minin lanin, a mite in a deih banga hiai biakinn i luah tawh a i kalsuannate hong om theihna dingin Lai Siangtho hiai sim masak sese ka ut a, cin a hong leng hi. Sam 127-na, Topan inn a lam kei leh a lamten a sem kim thawn phet uh hi. Topan khuapi a ven hoih kei leh a veng mi a hak thawn lel hi. Zingsangpi in na tho uh a, na khawl hak mahmah uh a, sepgimna an na nek uh no dingin a thawn lel ahi. A mi deihtak bel ihmut a pia nak hi. Topa na thu siangtho i kan vualzawlsak hen. I bitna Pathian ahi a, Hiai a bul hon pansak a, hon zosaktu Pathian ahi a, hon kepbitsak ding leh Pathian ahi cih muanna tawh hiai inn hong sem leng kici ahi. Tu-in mawhpuakna piak a ka om bangin ah, hiai inn mihing in khut ah i lam hi mah leh Pathian in a hon luahpih a, hon tenpih a, ama min thupi nading, ama gamna kisep nading, a mite in khalam a hauhsakna kineih theih nadingin Pa tawh, Tapa tawh, Kha Siangtho tawh minin ka hong ahi. Hiai cabi a hongtu ding khut ah hon lan dia, ci-in ah a inn ministry tawh pangkhawm in ah kon khat ding a, lan sa masa in ah. Ai le tu na, oh, long nai lo. Ahi ve. Ni, ai le Pathian min thupi nading i hong ahi. Lut tua le, lut tua le. 40 vel ka hong lang uh. 40 vel ka hong lang thei uai Pu Muan aw. Lut tua, lut tua. Tam thei bang ber lut dia hi. Mipi i din ding a, biakinn lamna Biakinn sung a kilut noinoi ta hi tunah. Kitam hle ahi. Ni le di aw. In tung suak di. Ei ma ve maw. Ya, hiang mun nungak. Aw, aw, aw. Hiai lamah. Hiang mun nungakte bang. Khai a. Zei hle mai hi. Unau hiang mun saptuam a kipatin ah, i nungakte bang a hong lang thei uh hi a. Kipahhuai hle mai hi. Biakinn lopna kha i kipahpih tlang hle uh hin a lang ahi. Aw, aw, kipak e. Ye, unau Salvation, unau Salvation lamte bang uniform tawh hong lang thap mai uh a, Khrist a unau khat i hihna kha a hon taklang hle mai uh ahi, kipahhuai aw. Hei, biakinn ah a tamzaw tham a lut ta uh a, lut bei thei nai rengreng kei mai a. Evangelical Baptist Convention Church, Teikhang, Mizoram. 1963 a din tan a ni a, hei 2026 a ni ta a, kum tamtak hemi biakinn hi, hemi kohhran hi a lo ding tawh a ni. Biakinn chungah tamtak an lut tawh a, an la lut mek zel dawn a hei. Lut tur pawh nula hmeltha taktak lut zung zung mai a ni. Khai he. Biakin veranda carpet an phah ṭha hle mai hei. A chhuan awm tak zet.